Opisyal nang binuksan sa publiko ang pagkaong Oragon sa Daungan sa Tectone Village, sakop kan Barangay Tinago, Legazpi City. Pasado alas 6:30 rin banggikan na kaaging Biyernes, Disyembre 22 kan inian buksan. Saro sa mga may pwesto digdi ang 35 anyos na si Edward Ahero, kan Barangay Anislag, Daraga Albay. Maniba-ibang inumonan sa iyang pigpapabakal, arog kan milk teas, kape asin iba pa. Yun, nagpapasalamat din kami sa Dole and then sa Ako Bicol and then sa mga partnership ng ng LGUs para dito sa ginaganap na pagkaing Oragon dito sa Daungan, sabi nga nila. Presente sa pagbubukas ang magbarkadang Sinda Sofia asin James, na hilig ang pag-food trip, ug masindan na may haranin na sindang bakalan in street foods. Apwera sa mahiwas, malinig man ang lugar. Maraming mabibigyan ng mga opportunities para mag-sprout yung businesses nila. And yung sa ating mga kapwa Bicolanos, Bicolano, syempre may bago na naman na kainan and for sure marami na naman ang dadalo dito. Dito na lang po, since marami naman kasing stall. Malinis siya tingnan. Mas open air, maraming choices, maraming yung mga business owners na marami silang pwedeng i-open up dito. So magandang pwedeng balik-balikan. Kabale sa Dole Integrated Livelihood Program o DILP Kabuhayan ang pagkaong Oragon sa Daungan, na suportado man kan Ako Bicol Party List. Total na 67 paratinda ang kabale sa programa, na inot ng tinawanin mini food cart asin cooking tools kan Dole asin kan partido, antes pa man ang nasambit na pagbubukas. At sa beneficiaries po ng ating pagkaing Oragon sa Daungan program. Ito pong pagkaing Oragon sa Daungan program ay isang pangunahing proyekto namin dito sa DOL pagdating sa livelihood. Kasi po ito ay magtatatak na sa bawat daungan ang amin pong hangad, sa bawat daungan dito sa Bicol, may maganda tayong maipakikitang pagkain, malinis, maayos, at may tatak na serbisyo ng isang Bicolano. Naugma po siya kasi naiba po ini. First time po na nagkaigwaki pagkain Oragon sa Daungan. So ini po ba ko lang po ini sa Legazpi. Showcase mi lang po ngunyan. Igwa po kami sa Katanduan si Open, Camarines Sur, Sorsogon, and maybe Camarines Norte. But for now, concentrated kami sa Legazpi. Considering po we have a very active partner, ang AKB po, sa panginginot po nila ni Congressman Saldico Bungalon, and of course, si Executive Director, Attorney Garvin. 6,000 pesos ang magiging bulanan na renta kan mga benepisyaryo. Bilang parte kan pagbubukas asin regalo naman sa mga saradit na negosyante, libre ang sarong bulan na renta kan mga paratinda digdi. That bako sa na ini simpleng grant, but they undergone trainings, food preparation, food handling, and of course they were also screened if they are entitled digi sa programa. Katakod ka ini, laom kan Dole Bicol asin kan partido na maging dalan ang pagbubukas kan pagkaong Oragon sa Daungan, pasiring sa mas mauswag na buhay kan mga saradit na negosyanteng albayano. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.